Sari kaham jotono no eko tini 15 August ang first block khaina hanai tongo taro chinno ganao khwayo Novoday school tongo kaisa baksa serai ni guardian rok saimano no oro school tongmon Novoday school central government ni ta aro exam rok rui tigi khanga class 6 ni hoite 12 jora porimano eko tini 15 August ni kisa berelai tongo phungok jongro program rok kisa naitike Mungkai ta khai sariga serai rok block khaina hano ka berelai amka ang phaiya bro baksano angko 15 August jon saimano sini barat sadi nangmani onek borok thiri kha tini tei dino thiri oi English ni yakni sasti man tongmani bunagiwo sung sai tongmai asok ago to narok to pori oi saimangkha history rok tongbula angko Mahatma Gandhi song Netaji Subhash Chandra Bosu song tei Bhagat Singh angko kabama Khudiram Bosu song hairok borok onek angko ni bagai hani bagai sini Bharat ni bagai borok onek angko khlaika fight khlaika English rok bai last 1947 salo sadi nongkha eko Novoday school ni boundary bo oborut kha ampra thango sin khwani borok haite saimano je hasani borok haite saimangala abo khai eko Novoday school ni boundary onek tongkha togoro serai rok jaga kotor khela dula khai tongo Ay bede no Novoday school phunuka no baksa to guardian rok oro serai rok no mui tongoi kap phano mano ani blog nukha serai rok oro kalang thangja rok boma rok school nugu rekhai mui to phano mano jani jani bwsano to Novoday school guardian rok malai no thaliya sang khaliya apang kai ini malai marok disturb dong mana ini permission na hari khapta malai mana kham dia ko kita kham na ni ngo nai na ni rok ka khab reo borok koban ya ma samang ni rok ka khab reo joto noro jani jani se rok na class 6 ka khai test ready ni mano Novoday ni distance mang khangkai class 12 jora te rang nang ya jitone free sana ni porna ni dress jitono available central government inghe ta joto saimano bosok rang di lagila sari na rok hello serai rok gila ma lage eka itu school naik to Eka serai yang musim tu rok porna musugo sung porima bage ungko hangyarok school hangyarok je satui derani school rokon porima phaya jo di school rok ma poria school ka hamrong ka taisa kharok basao na porna ni dita hanana blog ko town nong ni tong ya para rong ni nong sene ta ko para rong ni lama Ini kan para ekdik ese saja rangkai, no para thanda thanda mana. Para rago kasung manam sana bung ya lama kina rago. Tu pun para tangkai tangai somsi do, tahu no kai drain rog mangsi manam manam. Tu pun tahu no tangkai borok kupur aba butuh iwan kai busi me ya, narok sahabat di komen kai. Tahu no sana tangkai pollution mangsi. Angko gari ni hokul hoite drain ni manam citra, juru sitong wara, apa nih sih? Arakha borok kupur kaham gaham enggak sung para kha busuk sini oksigen rok kaham bukhang rong ni oksigen rok khayo samane bukhang mangsi para tu kono si para kha som thangbai satong go tong hajar nong lo ken satong nasung no hambai nai tadi nai hamza khai sini blog no like rok khaji share rok comment rok subscribe rok khaji angko to jodoni channel no khayo rok Amde এখন নাইজি আখাই তা নাই দে জেড কমেন্ট নকরা দিতা কমেন্ট হামেরা তা সেদে সঙ্গো খাবাইও বল দুকান হামবা সেমা তিন বাগে তখন দংপাই দে আলো তাই সাং ব্লক খাইগান তা কুনুগানা আবো খাইছিনি পদবিলি থাঙ্গো কাইসা লালকিলা থাঙ্গো আবো খাই সেরাতলি থাঙ্গো
Papa pura sarta mo yang kham. Sakum da baba. Ako ba toni khadu.